građani Hrvatske, udruženi velikosrpski imperijalisti i povampireni ostaci jugoslavenske komunističke vojske prešli su u opći napadaj na Hrvatsku, kršeći i sve međunarodne dogovore o primirju. To nam nalaže da mobiliziramo sve svoje snage u obrambenom ratu. Svi oni koji se pozivaju u redove Hrvatske vojske moraju se odmah odazvati, a sva vlast i sav narod organizirati za potrebe obrane domovine. Posebno pozivam one koji posjeduju oružje da se jave kao dobrovoljci u redove obrambenih snaga. Jugosrpsku ratnu mašineriju što drhturi u svom oklopu od straha pred odlučnošću hrvatskoga čovjeka i pred gnjevom čitavoga napaćenog hrvatskog naroda ne očekuje ništa drugo nego sraman poraz. Pustila je ovo dok. Nema 100 godina! Nemoj, pa... Ne daj se! Jebote! Jebote! Dobro je dugo. Dobro je dugo. Dobro je dugo. Dobro je dugo. Oj, Hrvatska mati, nemoj tugovati! Drži se duje! Drži se duje! Vadi sebe! Prokleti rat! Prokleti!